Assalamu alaikum báiyain ókkol, Rohingya kemp Camp 1W mazé ziyán niki Kayapuri asé, ar Piyañcuyó asé. Eéne eéne community school ziín niki New Mon, New Life, Full Moon, Kayapuri. Eéne eéne ziín community school asé, bála bála school. Iínor mazé visit goríbolla ar kessú NGO-r under-e solé de endilla kessú school, zeéne niki Basma Foundation asé, Mukti Cox's Bazar asé, ar Save the Children asé. Eéne kessú MCP school-or mazé visit goríbolla ki aiccé, hoggúa foreigner loiyóre ar hodún triple RC-ttú manúic aiccé. Toi iín aiyóre foila cúrur mazé Kayapurit aiccé deriya. Toi Kayapurir mazé aiyóre itará ki ki goijjé buli hoilé, foila cúrur mazé ekkána gorí boói ziraiyé ekkán duanor mazé góli. Tará zirai tirai baade aiyóre ki fuaindóttu kessú interview ókkol goijjé, fuainde hotá hoiyé tarár loi, mani ziín niki ehón fuainde añára ki gorír, struggle gorír kempor mazé, iínor babote hotá hoiyé. Ar boóut kotún hotá totá hoi baade, suwala sali gorí baade mastor ókkole hoiyé, taráttu ki cúzuk cúbida fon sai, ei sei iínor babote hotá hoiyé. Hotá hoónor fore oinno school ziín asé, iínor mazé visit goríbolla buli ki goijjé tará, zaibolla neille. Toi ere mani hotá hoiyé dé ere añárar zibá Ershadullah bái asé, hotá hoódde dekór onora. Ibá ki hoiyé buli hoilé, ziín niki añára uggúa Rohingyar feçottú foijjí dé yíanolla buli, Rohingya mani añárálla honó opportunity nái. Te añárálla ki opportunity ziín niki higher education asé, iínoré hásil goríbolla moka gorí diyé óile bála óibo. Iín endilla hoiyóre hotá hoiyé. Ar añárar mastor ókkole yó ki mani, añárar mastor ókkole ki ki struggle gorér kempor mazé. Toi hoóille óile bála óibo, ei dóronor hotá iín ókkol hoiyé. Ítarar fúañti ar añárar ziín president ókkol, mastor Shuaib buli hoó, Kimong buli hoó, itará yó accíl. Ar zibá añárar photographer, jonopriyota mani zibá niki Kimong Ting hoiyóre asé, íba yó accíl ítarar fúañti. Toi itará yá oinno school-or mazé visit goríbolla zadde eriya. Toi itará visit goríbolla yíanttú neille goi garí loi bacá di félaiyé. Toi mastor ókkol ziín niki Kimong asé, añárar Seragri mastor Shuaib zibá niki president íba asé, Kimong asé, Kimong Ting asé, itará neille deriya zaibólla. Toi foreigner ókkolore garit tulí di baade toi mastor ókkol ki zar hame tete zaibo deriya. Toi onora page or mazé zodi notun óiye dé óile page gán follow gorí diba, ar YouTube channel ottú sódde óile channel gán subscribe gorí diba. Onora zodi follow gorí otóba subscribe gorí zodi añár fúañti táikko dé óile interesting video ókkol fat táiba.